Ei iben ole je organize gorer, organize gorette olode Dangu Arun Kumar. Ei, wow. Ekdom dol, mane hi hom? Ei, nije baneye ekdom. Igun hi gaj obak hijeni, no sinongor. Ekdom belli madanot. Ekdom gome guri sajeyon. Igun hi? Igun si sire hijeni. Onek je gocchon. Te hissu age parang. Clothing blue. Ekko age. Iyo hocche te age, age mone gorong. Te ini hissu age. Ekdom decoration ekdom perfect. Simple, simple dinner party. Ei Ugolsorit ekdom. Ugolsuri adamot, organized by Dangu Arun Kumar. Arun Kumar. Also known as Devan. Hani? Te igun olakke ecche gorbabun, balukkun gorba ecchon. Ekdom juno porot, Bijut nuo bojorot, senotte ekdom dol guri baneye. Ei decoration-ot. He. Ekdom bekkun ecchon, bekkun lungi jeyon di. Oto. Ecchon. Te ecchon. Bekkun ecchon, indiyo ecchon. Ekdom ecchon. Bekkun guest. Guest. Pepsi, thumbs up, thumbs up. Te ole host-o Deban dada. Light-to ei juno poran ekko mokto guri oye. Aro lumon de. Simi oine hotte. Oh. Sotte oine. Sot oye, ektal sot oye. Sini hi banande, hi mije donne na? Badam, aro narigul, dud, first time hangotte enokke simi. Oni? Thik age da. Te iben jogora. Bodollo. Local wine. MC. Clothing. Bottomane iben ole hissu noi, hadamola, hadamola roj. Esan ekka guri. Mo do hissu no hangar ni, hissu no hangar guri dong. Thik gocchon, bottomane hadamola roj. Awa. Jogora. Ei mo jegan. Hadamola rojjan. Iyen mui hange sen. Ekdom brand noi de, ibe ole dami jinis. Gade se. America tun. Ei iben. Mui hangotte iyen. Ei aram do ni? Honde hale, honde hale oyo. Igun ole hi nang hoide iye? Ekdom, ekdom fresh. Ei, hadamola roj hebe nahi? Mui siyen hangotte. Ubon hoj aro ye. Mile siyen. Thik ei dol bana. Pattur turu Deban dada. Amare Bijut bacche nei.